Кудуреттің ғоты түшкін, жаратқандың деме ұйыған ұйық жер суы. Атарытып, атай өзіңді тайынып келдім. Зияратымды қавалала көр. Қадыр тұтып, тайынып келген жанды ұны. Теңір мейіріне термелтіп, төлік көтіздіп, ұлы-ұлыққа ұлаштырып бергөр. Разымын, Кудуретті мазар елері, қасиетті қайыптар. Құтты мазар зияратымызды қавалалып, түн қайтарғанға рұқсатын берді. Эми, тынче салсак болот. Мұрдыңын үшінан алысты көрмеген байқұшым. Ач көздіктің қолы болып, ұрысыңан қол жұлдым. Қайыптар туылаған қасиетті қолын, чоң дөліттін, омат құттын баша тілі. Аны да күтініп тұтыну алуға көсімдігін жетпеді.